Aha, sõidame. Et mina siis uurin neid kivimeid, mis siit maa pealt vaadatuna asuvad kõige sügamal. Pole midagi paremat, kui alustada oma ettekannet kellegi teise sõnadega. Et enne oli ka juba juttu Eesti maapõue siis poliitika põhialustest. Et siin on selgelt väga hästi öeldud, et ülesanne on hoida oma teadmised geoloogiast ajakohased ja keskenduda just uuringutes nendele maapõueressurssidele, millel on majanduslik potentsiaal. Et ka selle ülesande täitmiseks loodigi Eesti geoloogiateenistus, mis tähendab seda, et geoloogiateenistusel on kohustus, vastutus ja samas ka väga hea võimalus jätkata siis sellised uuringuid, mida vahepeal pole tehtud. Et ma lisan siia, et geoloogiateenistus on väga nagu õige organisatsioon tegelikult selle tegemiseks, et kui me vaatame ükskõik, mis maavara karbonaatseid kivimeid või teeme näiteks tunneli uuringutega seoses mingid lisauuringuid, tahame teha pumphüdroelektrijaami või uurime maavarasid aluskorra kivimites, siis me ei tee seda nagu ainult ühest vaatevinklist, et mis seal on ja mis kivimid seal on, vaid meil on ka keskkonnageoloogia hüdrogeoloogia osakond, mis saab paralleelselt keskenduda siis võimalikele ohtudele, kui me midagi uurime. Kui me räägime sellest viimasest Boldiks tehtud lausejupist, et maavarad, millel on majanduslik potentsiaal, siis ei saame ümber kriitilistest toormetest, mis Euroopa komissioni poolt aegajalt siis uuendatakse seda nimekirja. Ja me võiksime öelda, et need on võib-olla need kõige suurema potentsiaaliga ressursid ja me peaksime hoidma oma teadmisi nendes ajakohasena. Aga mida me praegu saame väita, on see, et need ei ole päris ajakohased, sest 30 aastat on möödas viimasest maavarade uuringu august aluskorras. Ja kui me nüüd vaatame näiteks elemente, mida on tarvis siis roheenergia tootmiseks, mis on nende seadmete tootmiseks kulub, siis 30 aastat tagasi ei osatud enamus neid elemente isegi mitte analüüsida, rääkimata mõttest neid kaevandada. Ja nüüd kui vaadata veel seda, et me tahame fossiilsetest kütustest ära tulla, minna hakata elektriautodega sõitma, siis need mõned elementid, mida kulub näiteks akkude või autode tootmiseks, need teevad tohutu tõusu või nende nõudluse tõus on prognoositud väga tohutu. Et kui näiteks pakkumine sellele järgi ei tule ja piisavalt ei uurita ja hakata kaevandama neid elemente, siis mingil hetkel me peame hakkama juba mõtlema uute alternatiivide peale, et kuidas elektriautodest edasi minna. Nii, aga et alustame ikka algusest, et kristallised kivimeid Eestis maa peal ei näe. Näeme ainult rändrahnudena, aga need on siia toodud, need ei ole siit pärit. Ja juba 200 aastat tagasi, aasta pärast saab siis 200 aastat, ütles siukene professor nagu Engelhardt, et need kivimid, mida me näeme Soome lõunarannikul, et samad kivimid jätkuvad Eesti settekivimite kompleksi all. Ja esimene tõestus sellest, 1899, veepuurkaev Aseris, mis täiesti kogemata puuriti aluskorda ja saadi esialgne tõestus sellest, et meil see on kristallised kivimid. Ja ütleme nii, et võiks ju edasi uurida maavarasid, aga ilma geofüüsikata, ilma sellise alalise informatsioonita oleks puurimine nagu silmat kinni märki laskmine. Et see tõenäosus millegile pihta saada on kaduv väike ja eks siis tehnoloogia arenes kuni selleni, et 30-ndatel olid olemas juba geofüüsikalised meetodid selle aluskorra uurimiseks. Ja see andis väga hea tõuke ning 30-ndatel tehti ka Eestisse juba kaks esimest süvapuurauku 505 ja 721,5 meetrit. Ja see oli esimese Eesti vabariigi aeg. Need puuriti Jõhvi magnetanomaaliasse, millest ma räägin ka pisut hiljem. Vahepeal tuli sõda, puuriti vähem
ja siis 60-ndatel otsustas Nõukogude Liit, et oleks tarvis uurida majanduslikult potentsiaalseid maavarasid. Täpselt see, mida me praegugi mõtleme. Ja tol hetkel oli selleks piiriks 300 meetrit maapinnast siis. Ja samal ajal tehti ka kaardistamist ja kokku puuriti 508 puurauku, mis meil praegu on ka andmebaasis. Kõik puursidamikud nendest ei ole kindlasti säilinud. Uuringud olid põhjalikud, palju õhikuid, palju keemilisi analüüse. Ja mis meie probleemiks nagu siis praegu on, et kui me vaatame ka aluskorra kaarti varsti, on see, et need puuraugud paiknevad väga ebaühtlaselt Eesti pinnal. Et need enamus puuraugud on Põhja-Eestis. Ja see on tingitud siis tegelikult selle sama aluskorra, selle kilbi reliefist ja selle iseärasusest. Et Soomes on ta maa peal, Põhja-Eestis on ta seal 150-200 meetrit, mis jäi nõukogude ajal sellesse piiresse, kust otsida. Aga Lõuna-Eestis on ta juba seal üle 500 meetri näiteks. Et siin läbilõike pealt on näha, kes pole võib-olla geoloog, et meil on siin üleval on settekivimite kompleks ja siin all see roosa on siis aluskorra kivimid. Et siin pool on Soome, siin pool on Läti. Aga nende andmete põhjal tehti geoloogiline kaart, mis on igasuguste uuringute alus. Et kui me tahame aluskorra kivimeid uurida, sealt otsida midagi, mis meile võiks väärt olla, siis me peame teadma geoloogilist kaarti, kuidas need kivimid on tekkinud. Sellepärast, et teatud maavarad on seotud just nimelt konkreetsete kivimitega. Ja sellise kaardini siis omal ajal ka jõuti ja ütleme nii, et kivimiliselt jaguneb siis laias laastus kolmeks, et meil on enamik on kõik moondekivimid loomulikult. Moondekivimid jagunevad oma tekke poolest siis selliseks kõrgema temperatuurilisteks, mis on granuliitse faatsise kivimid Lõuna-Eestis, Lääne-Eestis ja siis amfiboliitse faatsise kivimid, mis on madalama temperatuurilised ja seal me näeme natukene ka teissuguseid mineraale teisi kivimeid. Ja siis on meil massiivid, mis on graniitsed, Riia plutoon, Märjama plutoon, Naissaare ja näiteks Maardu. Mis mind seda kaarti vaadates teeb murelikuks, on see, et kui usaldusväärne see kaart tegelikult on. Et tegin väikse analüüsi ja vaatasin, et päris palju geoloogilisi üksuseid, need hallid, on määratud niimoodi, et seal pole mitte ühtegi puurauku. Et paneb natukene mõtlema, et mille alusel siis. Tegelikult on see väga lihtne, et võime vaadata siia Peipsi äärde, kus siin on amfibolgneisid näiteks määratud. Ühtegi puurauku seal sees ei ole, et see mustad täpid, see kärbse must, need on puuraugud. Aga vaatame magnetanomaaliate kaarti, siis on näha, et ta tuleb tegelikult magnetanomaaliana väga hästi välja. Ja siis kui kaarti on tehtud, on arvatud, et see võiks olla teissugune kivim. Samal ajal me ei saa selles olla veendunud kunagi, sest me pole seda proovinud, me ei ole sinna puurinud. See on lihtsalt suvaline näide, et see tingimata ei pea midagi olema, aga võib olla. Nüüd, kui me räägime maapõueressurssidest ja ma ütlesin, et teatud ressursid või ressursside rohkusse kontsentratsioon on seotud teatud kivimitega, ehk siis maavarad ei ole niimoodi maases ühtlaselt laiali, vaid nad on kontsentreeritud ja see just teebki nendast maavara, et nad on sellises kontsentratsioonis, et neid oleks majanduslik siis kaevandada ja kasutada. Et meie selle aluskorra kujunemine, ehk siis ka sellega koos nende maakmineraalide kujunemine võib laias laastus jagada kaheks. Et esimene etapp on Svecofenni orogenees, kui üldse see maakoord tekkis, nimelt siis tungis siit vaadates siis edela poolt maakoor peale ja sukeldus vana kraatoni alla, mis on siis siin Karjala ja Põhja-Soome osas. Et kõik need kivimid, kõik need maavarad, mis me näeme siin Kesk- või Lõuna-Soomes või näiteks Kesk-Rootsis, need tegelikult nende tõenäosus olla ka Eestis on üsna suur, sellepärast, et see maakoor on kujunenud täpselt samamoodi. Ja siis teine etapp on umbes 200 miljonit aastat hiljem arvatakse, kui maakoor on uuesti aktiviseerunud. Ja sellega seoses, kui esimese etapiga me võime seostada neid samu magnetiid kvartsiite näiteks Jõhvis,
või siis sulfiidset maagistumist nendes alumagneissides , mis on ka enamasti Kirde-Eestis , siis teise etapiga meil on needsamad graniitsed rabakivigraniidi massiivid , mis võivad olla või noh , mitmel pool nad on näiteks potentsiaalsed haruldaste muldmetallide lähtematerjaliks . ja samuti on mõned apatiidi anomaaliad meil ning polümetallid levivad samuti nendes kivimites . aga keskendume siis võib-olla kahele sellisele perspektiivsemale konkreetselt nagu ilmingule . et üheks on Jõhvi magnetiitkvartsiidid . et mineraloogiast nii palju , et nad on küll Kirde-Eestis , kus ma ütlesin , et on madalama temperatuurilisemad kivimid , et samas nad just see Jõhvi osa on granuliite faatsias temperatuurid 600-700 kraadi , rõhk 4 kilobaari , mõtlete , kuidas see maa peal saab olla , see ei olnudki maa peal . et kõik need eelmised protsessid , kus see subduktsioon ja maakoore liikumine toimus , see kõik toimus ära ja siis toimus tohutu erosioon . ja me arvame , et siin võib-olla mingisugune 16-18 kilomeetrit on seda maakoort ära kulutatud ja me nüüd näeme seda mägede südameid . ja see on see , mis on meie aluskorra pealispind siis . ja puuritud siis 30-ndatel 2 auku ja 70-ndatel siis veel terve rida auke ja kokku on meil 7 puurauku , mis kirjeldavad siis magnetiitkvartsiite ehk siis , mis lähevad sinna sisse nendesse maagi intervallidesse . Siin siis üleval näha magnetanomaaliate joonis , tegelikult see joonis on ääretult vana , lihtsalt üle tigitud ja esialgne interpretatsioon siis , kuidas see maak siin maa sees võiks olla . et need pealmised horisontaalsed kihid on meie sete kompleks , karbonaatsed kivimid , liivakivid ning siin all siis subvertikaalselt ehk siis peaaegu 90-kraadise nurga all on meil need maagikehad . et iseenesest juba sellise lasundi uurimine on väga keeruline , et meil sete lasund on väga lihtne , me puurime , me näeme , et mingi kiht levib , lähme pangale ja näeme , et seal ta paljandub . aga sellised kivimid kuskil ei paljandu ja sellest on ääretult lihtne mööda puurida . sellepärast on geofüüsika meil üks olulisemaid uurimismeetodeid aluskorra kivimite puhul . ja näeme ka selliseid endiste analüüside põhjal tehtud sisaldusi , et meil on lääne anomaalia , põhja anomaalia ja ida anomaalia ja kõige suuremad sisaldused on kirjeldatud just lääne anomaalias , kus on ka kõige rohkem puurauke . Siis teine , millest rääkisin , sulfiidsed mineraalid . Neid on kirjeldatud üle 70 erineva anomaalia . igat ühte on mingi maksimaalselt paari puurauguga avatud , mis tähendab seda , et mingisuguseid kehasid sealt ei ole võimalik interpreteerida , need on lihtsalt tõestused , et seal midagi on . ja enamasti need sulfiidsed mineraalid levivad grafiitgneissides , mida siis võib-olla grafiiti võib olla nendes kuni 15%, erandiks on palamuse puurauk , kus on kuni 36% väikeses intervallis grafiiti . ja peamised maakmineraalid , mida me vaatame , seal on püriit , pürotiit , mis on arvatavasti tekkinud koos kivimiga ning siis pisut hiljem on sinna sisse tunginud sfaleriit , kalkopüriit , kaleniit . ja siin on nad ka kaardi peal näha , et meie raualeiukohad on nende pruunide kastidega . näeme siin Jõhvi , siis meil on Saku saare , mis on Viitna ja Palmse vahel . ja siis ka ütleme nii , et mitte eriti märkimisväärne on Munalaskme juures . ning siis need sulfiidsed maavara ilmingud , me saame siin rääkida ilmingutest , sest sisaldused on tegelikult võrdlemisi väikesed . et rohelisega siis vask , roosaga plii ja sinisega tsink ja siis see sümboli suurus näitab seda summa nagu seda suurust . et rääkisin enne tuleviku maavaradest , need ju ei ole ometi eriti tuleviku maavarad , et võib-olla vask nendest kõige sellisem tulevikus , millele nõudlus võiks olla suur elektriautode või roheenergia tõttu , aga selliste maagistumisilmingutega võib kaasas käia ka teistsuguste elementide suuremad kontsentratsioonid . et need ilmingud aitavad meil otsida selliseid potentsiaalsemaid alasid . nüüd , mis on meie hädaks nende praeguste andmetega , 30 aasta taguste andmetega , on see , et meie need magnetanomaaliad on väga
erineva kvaliteediga. Need osad on, analüüsid on tehtud õhust, osad maa pealt ja ütleme nii, et nüüd kaasaegsete meetoditega me oleme üle kontrollinud ja need ei lähe päris hästi kokku. Siis kõik puuraugud on vertikaalsed. See on suur probleem selliste kivimkehade uurimiseks, nagu on meil aluskorras. Et me ei saa puurauku orienteerida ja me saame väga vähe informatsiooni selle kohta. Näiteks Jõhvis oli hästi näha, et me puurisime, on puuritud sinna kehasse sisse ja siis on mindud mööda seda keha edasi. Absoluutselt null informatsiooni selle keha kuju kohta. Enamik kehad on kontrollitud ühe või paari puurauguga, samamoodi võimatu seda keha kontuurida. Ning paljud need puuraugud olid puuritud süvakaardistamise eesmärgil, kus mindi ainult murenemiskoorikusse, mis on peamiselt paarkümmend meetrit sellest kivimitest ja kus tehtud keemilised analüüsid ei pruugi kajastada seda tegelikku sisaldust, sest seal on juba sekundaarsed protsessid ja teised mineraalid. Ning veel suuremaks probleemiks on 30 aasta taguse analüütika täpsus, et meid praegu huvitavaid elemente ei suudetud analüüsida ning need, mida tehti, nende viga on tohutult suur ja tekib küsimus, et kas neid uskuda või mitte. Praegu tehtud, ütleme, kaasaegsete võrdlustega me vaatame, et nad on indikatiivsed, aga samas absoluut arvudena neid võtta ei saa. Ja me ei saa ka teha kõikidest puursõdamikest kordusanalüüse, mis on isegi säilinud, sellepärast, et seda materjali lihtsalt ei ole. Tol ajal võeti, oli vaja laborianalüüsiks rohkem materjali ja see on ära proovitud lihtsalt kõik. Ja nüüd sellise võib-olla põnevama osa juurde, mis on siis meie pilootprojekt puurimises, et Jõhvi ja Uljaste, Jõhvi siis magnetiidkvartsiidid ja Uljaste siis olid sulfiidsed maagid. Et Jõhvi puhul, kui üldse me selleks, et kui me asja uurime, mingi konkreetset ilmingut, siis me peame seadma endale eesmärgi. Meie eesmärk on saada aru, kuidas need elementid seal levivad ja missugune on keha suurus, et kui palju seda on ja kui palju see väärt on. Ja seda peab tegema nüüd step by step, alustama olemasolevatest andmetest, vaatama selle üle, tegema täiendavad geofüüsikalisi töid, kui vaja, ja me näeme Jõhvi puhul, et seda on väga vaja, ja siis käime üle kõik vanad analüüsid ja alles siis me saame rääkida puurimisest. Et siin on ka näha gravimeetriline kaart, magnetomeetriline kaart, need on interpretatsioonid juba, aga et siis on ka, ma ei tea, punase kastid pole võibolla kõige paremini näha, et no siin magnetanomaalia tuleb Jõhvis väga hästi välja, Uljastes mitte nii palju, kui Uljastes on meil näha väga hea gravimeetriline anomaalia. Paljuski ka sellepärast, et seal on Uljaste kerge. Ja kui nüüd räägime puurimisest, siis nagu ma ütlesin, vertikaalsed augud, need mustad, mis sinna sirgelt alla lähevad, need on vanad augud ja need ei anna meile kuigi palju informatsiooni selle keha kohta. Mida me tahame, on orienteeritud puursüdamik. Ja me tahame kallak puurimist sellepärast, et selleks, et keha kuju kirjeldada, tuleb seda võimalikult risti läbida. Ja midagi sellist oleks üks lahendustest. Puurimisele järgneks loomulikult põhjalik kirjeldamine, logimine, proovide võtmine nii nagu kõik standardid nõuavad. Ja võin öelda, et me peaksime uurima rohkem, analüüsima rohkem, kui võibolla praegu oleks vaja. Sellepärast, et me ei tea, mis on need tuleviku maavarad 10 aasta pärast, 20 aasta pärast, kui nõudlus muutub. Võibolla on hoopis teised elementid väärt. Ja Uljaste puhul siis tahame kontrollida samamoodi keemilisi sisaldusi kivimites. Seal on gravianomaalia ja selle eesmärk on lihtsalt veenduda selles, kas need sulfiidsed maagid tõesti seal on ja kas nendel on sellised sisaldused. Nüüd üks asi on geofüüsikaline uuring, siis on meil puurimine, kus me saame puursüdamiku, mida me saame uurida. Aga on ka veel kolmas meetod, on puuraugu geofüüsika. Tollel, kui vanasti neid puurauke tehti, oli üks põhimine meetod, kus siis vaadati lihtsalt kivimite looduslikku kiirgust. Et siin ka näha, et meie sondeerimispuss ja siin on puurauk, sinna lastakse erinevaid sonde sisse ja sealt on võimalik saada pidev andmestik selle ümbritseva kivimi kohta. Ja tänapäeval on väga palju erinevaid sonde, millega me saame erinevat informatsiooni kivimite kohta. Et siin on ka mõned välja toodud, et muidu me peaksime võtma puursüdamikust neid petrofüüsikalisi proove, proovikehasid, mõõtma nendes erinevaid siis nii-öelda omadusi, aga pideva andmestiku saamiseks on see väga hea meetod.
ja siin ka esimeses punktis meil on väga oluline asimuut ja kallakusnurk, kui me teeme kallakpuurimist. Sellepärast, et kui me tahame panna selle asja arvutisse ja vaadata, kuidas need kehad siis lõpuks seal paiknevad, siis me peame teadma, kus kohas me oleme seal maa sees. Et see on täielik A ja O. Ja viimase meetodina ma tõin ka välja selle puuraugu elektromagnetilised uuringud. See on niivõrd uus asja, et mina seda ei ole näinud. Ma tean, et seda tehakse ja me tahaksime seda teha, sellepärast, et olukorras, kus sa oled puurinud näiteks mööda mingisugusest maavarakehast, on selle meetodiga võimalik aru saada, et kuhu poole see siis jäi või kas see jäi kahe puuraugu vahele või kui sa oled seal kehas sees, siis on selle meetodiga võimalik aru saada, kus pool see keha jätkub, kus pool see keha kiiremini ära lõpeb. Ehk siis see meetod annab väga palju informatsiooni, mida meil tegelikult on vaja. Et seda saab, selle jaoks on erinevad lahendused läbi kahe puuraugu, kas puuraugust või maalt. Et see on selline võibolla natukene tuleviku teema. Siis mis on see tulemus, mida me siis tahaksime jõuda? Et me tahame saada värsket informatsiooni oma aluskorrast. Siis me tahame täiustada kaarti, kuna kaart on uurimise alus. Enne öeldi, et ükski välisinvestor ei tule seda vaatama, kui selle kaardi usaldusväärsus on, no, see on väikene. Siis me tahaksime, et nii inimesed kui ka riik ise saaks aru, et mis väärtused meil maapõues on. Ja väga oluline on siin juures ka see teadvustamise töö, et me ei tee seda asja ainult kuskile kausta, ei jäta seda vedelema, vaid sellest tuleb nagu avalikult rääkida, kui me midagi oleme teinud. Ja on väga oluline, et meil oleks ülevaade oma siis kivimite keemilise koostisest maapõues, et kus iganes see turg muutub ja järsku vajatakse teisi elemente, et me oleksime konkurentsivõimelised naabritega, et me ei oleks siis selles situatsioonis, kus me oleme praegu 30 aastat tagused andmed, nüüd on järsku oleks vaja mingit uut elementi ja me mõtleme, et me hakkaksime esimest puurauku alles tegema. Et, aitäh! Ja Siim, suure aitäh, viimale võibolla kiire küsimus, et nende uute puurimistega, kui on midagi tehtud siin ka juba varasemate puuraukude siseste mõõtmistega, et kui palju need erinevused siis on nende andmetega, mis olid varem kuidagi salvestatud, et kui palju need pildid erinevad oma vahel, mis täna saadakse? Sa mõtled siis, kas seda puuraugust tehtud mõõtmisi ja, näiteks? 30 aastat tagasi ei olnud lihtsalt osasi meetodeid olemaski, aga kui me vaatame lihtsalt asja näituks see sama looduslik kiirgus, mille abil pannaksegi need kivimkihid väga hästi paika, seda kasutati vanasti, kasutakse ka tänapäeval, see on põhimõtteliselt sama, sellepärast, et see on võrdlemisi lihtne tehnoloogia. Aga tõesti need viimased, eriti see elektromagnetlainete meetod on kindlasti nagu uuem tehnoloogia, mida tollal ei olnud. Aga sealt, seda veel ei ole ka kasutatud, eks? Seda Eestis mitte, jah. Et ma tean, et Soomes seda kasutatakse. On mingi plaan, kuidas see võiks Eestisse jõuda? Või teada, millal see jõuab Eestisse? Ma loodan, et me jõuame selleni, kui meil on vaja hakata neid uusi puurauke siis uurima. Talvar noogutas, ju me saame sellest pärast debattis ka rääkida. Aitäh, Siim! Suur tänu!